ia le tua fifia fo'i whaafiloa'i ma whaatalofa atu i nei fo'i aso matangofie i le alofa ma le amalelei o le tātou tapa'au le langi. Ia, le fo'i ua maua ai le nei lao matangofie ia tātou tito e whelo ai fo'i e se whaupoponga o le tātou pukalame masani ia soforai le taitasi le ngaluenga o le leinga o tangata. Wa mai lau savalinga i le nei fo'i rai tau o le soifuanga o tātou ia. Tonu lava i le asa lava ma le whawhitau ai ai tautununga o lo maua luma pēr le alofa ma le ama le lei tūtasi o le tātou tapa au le lani e ala i lana puipuinga ma lana tausinga ai maise fo'i le fisoasoani a le anganga pa i o le atua i aso taitasi o le tātou wholau. Iei mea tinga e iei mea matangofie e foi whawhitau i tātou te ui ai tātou te mautinoa lava i le o tu ulafo ina i tātou e lo tātou matai sili o lo i le langi. O lau ta ina i tātou se talo e amatai i tātou whasoa i le nei foi tai au. Whaftai tele lava lo mātou tua. Le foi ua mātou aulia ma le manuia le nei tu aso. Sa tupo ina foi e whatino ina ai le nei au nanga. Mātou te whelo ai foi ma le paia ma le mamalu sio mātou utu. E ala i lunga o le nei walesi whaasala lau. Mātou te mafutai foi whasoa ina o lau utu. Le tuae whaafutai. Te tonu lava e te leo tu lafo ina sio mātou utu o mātou tangata. Iai pero wanga le lei ma lo walofa tuno. Lavea ina ai mātou i aso whapene. Whaftai lo fisoso ani mai. Whaftai lo walofa whasosoa i le ola ma le malosi. I lau pui ngai mesifo i lau whamalo longa ina i o mātou tangata. O le vi inga lea mātou te whafoi i lau o fio. Lei se mea mātou te mativa i le atua. O e foa i mea i o mātou lima i lau whaasoa i le aso ma le aso. I ola vai ola ma le mānapa o lo mātou. I ia oe lo mātou. A mātou sauni e lufi lau upu tama. Mātou te talo mtangi atu. Whamole mole anganga pa ia fisoso ani mai. Oe lava o le whaia o masi. O lau musunga. Iau au auna. Na tusi ai nei upu tama. Ia o ai. Ia o ai ai. Whaatonu e whaapoto ai fo i mātou. Ia mātou lua le lei ala o lau anu. Fio mai le nei tai ao i amtaina se iau oilo na whaiwi. Whamanino, whamala malama, whailoa. Mea lilo lo malo. O lo nā tia i tutonu lau tama. Se whatofusia i mātou li sosia ma le tamau a ingo lau o fio. O no lo suafa. Jesu keriso lo mātou alii ma lo mātou whaola. O mātou uole ma wala au tuai. Amen. Ia, whatalo whātu i le swafa manu mālo le tātou wali whaolo o Jesu Keriso. Whawhatai mo le nei lao, whawhatai mo le nei amanoa. Ia, lefa o tātou to e whelo i ai manu, ai lo mala. Ia le atua, whaua wino le tātou tusi whaitau. Tātou i ai pēr i le Roma. Ia, leo tātou i ai le matau poe. Sfumaltasi. Whaua wina mai o le tātou tusi whaitau mai. Nei māsina o tuana ia o lo whaua wina pēr. Le nei tusi mātanga o fia le apostolo ilo no o atu i Roma. O ai fo inga o onga tāua. Ma pēnā na lui tau wina ai le tātou wholaunga. A o tātou iai nei o lana whaingata. Ia le atua se au tū ua. Ma pēnā na whaautu ina ai tātou pōkalanga. Maua le mata upu e sumaltasi a le whai upu e sfuma le ono. I le vaenga muli o le whai upu e sfuma le ono. Olo iaini upu whapea. Apa ia le pongai. Whapea fo i ona la. For if the roots of the tree are holy, the branches will be too.
apa ia le pongai whapea fo'i o na la. O lo talanoa le apostolo whawhata oto whaonga ai me o le fofuanga po la au. Mamoli mai ai fo'i se wheau tāua. E nui tauina ai fo'i tātou. Tele vaenga mwhai o na talatala ai pe whaalau tele nai se manatu wa au ia i tātou whaasoa i le nei asu. Apa ia le pongai whapea fo'i o na la. A saol whaamai i malosi fo'i whai. A sao fo'i le mauti po le whapongai e whaatui na ai se mea. Tali tonu fo'i e solonga le leilo na whai. A whaamai mea uma i le amio tonu o le atua ma le sao. Tali tonu fo'i le leiso na taunu unga. O vaenga uma ia e mawhai o na tatala ina ai le tato au tū po o se vaenga o le awhionga pa ia le atua wa au mai e au iai le tato whaso. Tato talatala noa iai le nei aso. Mau ai fo'i se whaalumanga tā ua whamalo si au ai bea i tato. Le ale winga o le ame. Mai le la au e whai mi whāteitai. Lo whātu saina fo'i. Le tangata i se la au e toto i tawhatafa o se waitafi. Mai e fua mai ona fua i ona lava tau. E le to ulu fo'i ona lau. Ai manuia mea uma na te whai. Lo tala noa fo'i Iesu i lona au so. O ia o le vini. A o tou o la ia. So se la e whapena o na pi'i pea ma tū mau le vini. E fua mai pea ia. Tala whawhata o to ia le ni whaola o Iesu Keriso. Whaonga i nai me o le fofuanga po la au. Pei fo i lao tala noa le apostolo. I le nei tusi o tātou o ia. Apa ia le pongai o le la au. E whapea fo i ona la. For if the roots of the tree are holy, the branches will be holy. Ia le tu. Ya. Whalau tele ane oe. Yo manatu. Sa oe fo i whamtala ina o le nei au tū le nei asu. Au talitonu o le lau mani. O le whai upe suma le ono o le mata upe suma le tasu le tusi o roma. O ina o lo whai mai ai. Se la au. E au iai le tatou whaasoa i le nei asu. Whamanuia le atua sa moasi ua tinu pele i lau whaafonga mai. Ianga le leifo i le anganga pa i o le atua e soso ani mai. Whaamalama atili. Lana upu o le a tatou whaasoa. Ia whaitawina mai whai mua o nei whata ua. Le a lea o lo tala noa ai le apostol. If the roots of the tree are holy. A whapea e pa ia le a o se la au. O na la fo. O na la mawhala. Whapea na fo i. O na pa. O lo tala noa i le la au. Whai matala whawhata oto. A le winga moni. O le nei whea. O whātusaina lava i le tangata o. Ai mai se foi le whaapai a mata po o le whaatomuanga o le fofoanga a le atua. Ina ia sao ma malama lama ma ia whape na o na sila fia foi e le tangata. Le fofoanga a le atua. Ma mea na a mata mai ai po a o onga whaavai. Ina ia manino ma malama. La fai tauina le tusi e wha malama i se vaenga o lo tau. A tau mo fai e wha atatatu. Fai tau mo le fai pumua mua.
God's mercy on Israel. O le alofa tu noa o le atua mo lona lavanu. Pei fwon wha malu si au nawa yaso ya one i ngalo i lau kutana. Le nuku o le atua. Ai mai se fwoi, o tātou manino ma mala malama i le whapongai. Ua, fisota iai i tātou ma le nuku o le atua. Ma ua iai se la ngona i whataua ina i tātou. Ma tātou te talo fwoi mo le nuku o Israel. I ia le atua. Whaitau ina mali whaipu mua. I ask then, how has God rejected his own people, the nation of Israel? Of course not. I myself am an Israelite, a descendant of Abraham, and a member of the tribe of Benjamin. I tato o se tau vane mai le aa o le la au. Leo lo tala noa i le apostolo. Apa ia le aa le. E pa ia fui o na lau. O le nei o te whai atu. Ua lafua ina ea Israel. Ua lafua ina ea ele atua lona nu. Aua nei whapea. A wafoi o le Israel au nei. O le whanaua Abraham. O le tua inga o Benjamin. Le a lea lea tau whamanimo. Leanga o le tupunga lea. Ua whape nā. O na oso wha ia. E nuu tua oi. Ai mai se fo i le telo tangata. Lātou te whei taipea. I le nuu o le atua. Ai mai se fo i lātou o loo whaapongi saina pea. O lātou mata. E le ngata i le tino nei. A o mata whalea ngā. O loo whaapongi saina i pea la lātou ai. Lātou te lei loa ai. Le nei nuu Filifinia. O le atua. Ua whaingoa ina i a Israel. Le ala fo i lea e tala i pea i le apostolo. Ma ia wha manatu pea. Ma au mai ei wha fesili ni ona manatu. Le anga ua tele tangata. O loo whaapongi sai. Ma latou le manatua Israel. O latou whai upu. O latou whai i le nuku o le atua. Mai ua i lapa. Ina latou whausia ni au penga matautia. Ina ia ave e sea ai. Pe whaumatia ai. Israel mai le whonga ele. Pe lava ona manino. Ma malama i le taua o loo whai nei. O loo tau mawhai ai. Atu nuu a rapi. Ma i latou fo'i e whape nā o na le tali tonu i le mau i a keriso. Ina ia wai pese. Pe fulu e seina. Le ingoa o Israel mai le whawhanua o le lalona. Ma ua latou whaingoa ina fo Israel o Satan. Le ala lea. Lea e. A mai ei pea ia o onga ale apostolo. E apa lai fo i le taimi ua tato iei nei. Ina se i malama lama i tangata. Se i manino ai fo i tātou sabo. Po le al tātou sota ina male nuku lea o lea. Ahe po o iai fo i sou loto i te fia ta talo ai. Ma e lango ina le nuku Filifinia o lea. Ua lafua ina ea e lea tua lona lavanu. Aua ne i whapea. Amen. Aua ne i whapea. Aua ne i aiso tā manatu. E le tā ua Israel. Aua ne i aiso tā manatu. Wa tu lafua ina e le atua. O le ala fo ile nā. Ua tele i atu nu e whape nā. O na whasanga tau. I le nei lava tama i atu. Ona o le mau i a ke riso Jesu. Aua nei whapea au wāfoi. O le Israel au nei. O le whanau a Abraham. O le tu a inga o Benjamin. E le ilafua ina e le atua lona nu. Na ia sila fia na mua. O autou leiloa ea le mea o whai mai e le tusi le tala ia elia.
ina ua moli atu e ia Israelu I le atua ua whapea atu. Lea li ie, o fasiotia I lātou au perfeta, ma ua solo ia au whatawhaitaulanga, na o au lava ua toe. Wa lātou sa ili fo I e fasioti ia te au. A ua whapea ea le tali mai a le atua ia te ia, o le ale tali mai a le atua ia Elia. Wa ou whaatoe mo'u e toa fitu ngā afe o tangata, o e ua le toa tuli lava ia paala. Amen. O atua ia o nu ese, o lo tapua ia I, le telo tangata o lo whaapongi saina pea, o latou mata, ina ia latou I loa ai, le atua moni po le atua o lo whaavae ai, Israel. Tele le whaapongi sai. Le ala fui le o lo iai fe ese a inga, po o misa mataua o lo iai le neite. Tele le whaapongi saina o le lalolani. Mai le a po o le tupunga o le tala le. E afua mai lava ia Abraham. Dei foi, o na whaamanino le apostol. Ina ua fesiri wa tuula foa I ea ele atua Israel. Amen. Ia le atua. E le I tuula foa ina ele atua ona tangata. Ai tasi lale nei mata upu. E mawhai ai ona tātou manino ma malama. I fuafuanga ma tautia ale atua. E le mawhai fo I ona o iai. Le sila fia o le tangata. Na o le atua lava, ai mai se fo ia na au auna, ua ia faa I loa ia, ana fuafuanga mamana. I ia le atua. I ia le atua. E toa tele I lato. Mai tala le atua ia Elia. Ina ua sai atu pe complain fo I Elia I le atua. Toe lava o ia le perofeta le toe ma. A ua fasi o tia le toa tele o perofeta a le atua. E na umanino le tali a le atua na ave ia Elia. E ova ma le fitu. Fitu se fulu afe. Toa fitu ngā afe. Nisi o tangata. O e la tau tele I ifo lava. Ia paala. Lona winga o I la tau lava na o loo tali tonu pea. Ma fatua tua. Ma tu maulo la tau tali tonunga. I le atua o Abraham. I le atua o Isaako. Po o le itua fo I o Jakob. O le aa lea. Po o le tupunga lea. O lea mai e le tato au tu I le neiasu. Apa ia le tupunga. Apa ia lea. E pa ia fo I o nala. A sa o le whaavai. E maa losi fo I mabausali le whai. A tonu fo I le mafua anga e whatuina ai se mea. E tau umanuia fo I le nā fuafua. A sa o le mauti e whaatua ai se mea. Fausia ai se ngaluena. Whaangalue ina ai se ngaluena. E whaatino ai se au ona. E manuia e tupu ma e ola fo I le nā whaangalue. Ai se au. Langai pa ia le mafuanga. O le upu lea o le pa ia e le tasi se upu e mawhai o na whamatala I ai. Na ne te u tātou whapea o le pa ia pewa o lo vai tangata pa ia fo ia. Pe ue vai I le au whai ofu tāla loa papae fo ia pe uli ma. O na e whapea lea o. Ne la tau le pa ia. Ai le vava ai I le nei tusi po le nei fo I autu. Apa ia lea. Ma whai ona e whapea. A tonu mami o tonu e whaavae. A sao le tangata o lo whaavae I ai. Se mea. O le maa losi fo I nā ma le mausali ma le manuia o se whaamai. Peila wa fo I o se tato motu. Filifilinga lava lea na whaia e o tātou tua a yaso ua mawai. E le ngata ina filifili e ina I o tātou tua a.
e avea ai le atua o Aperamo i sa ako ma Iakopo e whaavae ia i Samoa o te talitonu o le whaavae mautu ma losi le nā. O le aa le nā po o le whaavae mautu le nā o Samoa ua matua whainga tai ele ti apo o na toe lulu. Ua whainga tai ele a lii o le lalala ma i lato uma wana ia wha au penga ina. Ua le mawhai ai o na lato lulu. Ua le mawhai ai o na lato toe wha le au ngai. Le wha vai mautu le anga uasa. Le anga o le wha vai e pa ia. O le wha vai e tonu pasa. E iei fo le tali tonunga o le tato porkalani. O i nā, i le wha vai mautu le nā o Samoa. Na fausia mai ei fo tula fonu a Samoa. E tai fo lau ai le whainga malanga o le sa fo lau o Samoa. E o mai i le aso. Tali tonu foi o le atua lavalea. Na fausia ai tu la fono. E afua mai pe peis mai foi i lunga o le upu a le atu. Lea o lo wha tonu fo lau i nai wha amsinonga a Samoa. Lea o lo iai wanga ngana a i latou o lo whaia upu ma tonu o Samoa. E lea i se i lunga atu o le tu la fono. No one is above the law. Aisea, langa o le tula fono ua mausali, o le tula fono ua tā mau, se i vanga nā, ua toi iai se i o enga, ali pale mene o Samoa. La to ke suia ai, whaavae ua uma o na whātu la fono. Tali tonu fo i whaapena le upu a le atu, ma le whina ngalo o le atu. E tasi lea, whaavae mausali, o le soi fua au auna o le tangata kerisiana, o le upu a le apa ia la lea, e pa ia foi ona i ia le a sao le whaavai, e malosi, ma mausali ma mautu, se wha moe moe. A mi o tonu foi, se whaavai. A whaavai foi, se wha moe moe, i lunga o le ami o tonu lea, ale atu. E manuia ma tupu o laola, se taunu unga o le nā whamoe. I ia le atu. Lea la, ua talatala mai, e le apostolo pau, tupunga, ma whaavae, ma haa, pei fui o moli pau e o le haa, o le aingo Yesi. I ia le atu. Tupunga ia, e tatau o na manino le leia, e mafua ai, o na tā ua, ia i tātou lo tātou mala malama i o tātou wāwhenga iai male atu, ai maise fo i le nuku filifilia o le atu. I ia le atu, whai upu e lima. O le nei, whaapea fo i nei o na po. Ua iai e ua totoe e tusa ma le filifilinga o le alofa tuno. Vi ia le atua. It is the same today, for a few of the people of Israel have remained faithful because of God's grace, His undeserved kindness in choosing them. Le alofa tunoa leo le atua. Ia le atu. O loo iai pea ni tangata, o loo wha maoni pea, matu mau pea. O lato talitonu, i le whaavae mau waale, o le whaavae mau sali lea, o le nuu o le atu. O le atua o apela. O le atua o Isaac. O le atua o Iakob. Talitonu foi o le atua le ua whaavae ia iso tatou o tunu o Samoa. A fai foi o le alofa tunoa ua le o ngā luenga ana whaapea po ua le toe tau alofa tunoa ina le alofa tunoa. Mana ia le vaenga le ua whamanino foi le apostolo i le vaenga le o lantusi.
leanga o le talitonunga lava lea. Ua tātou malosi ai po ua tā mau foi i le tele o manatu tangata. O lau tautua, o lau au nanga, o au ngaluenga le lei, e tā ua lea. Ioe moni, tā ua. Langa e le mawhai foi, ona e au auna nofo nofo. E le mawhai foi ona e ola, wha moe moe i le atua, ai lei se ngaluenga e whaia. Ei e taulawa. Ona tā ngā lulue pungoa. Au auna ma le wha mao. Ai o le wha malama maina o le alofa tu noa lea e tau whai mai ei le apostol. Ina ia, ta ua pea le alofa tu noa wa whaola ina i tātou. O le alofa tu noa o le atua, ai le o ni ngaluenga. A lea manino al whaipe mai, ua le o ngaluenga. Nane i te ua tau le au ngā ina ai le alofa tu noa o le atua. Amen. For in that case, God's grace would not be what it really is, free and undeserved. O le alofa tu noa fōa i fua o le atua. It's an undeserved grace and love of God. Amen. I ia le atua. Se tātou anga inga i pēa e tau wha losi pe wha manino atili le haa o le la au lea e whamai e i tato autu. Apa ia le haa le. A ma losi le haa le. E mautu fo. Papa ia fo. O la la. O le nei. Pe wha pe whea ea. Ele i maua i sala elu le mea ua ia sa ilia. A ua maua i la tau ua filifilia. A ua wha ma ina loto o e ua tutoe. Pe ila mona e titilo i le vaenga lea, i tustusinga le apostolo, e lua a tangata le tala noa i le apostolo. O tangata o loo whaatua tua ma ua latou talitonu i le ali i whaola. Ma i latou o loo tau sisi pea le tū la fono ma le talitonunga whaiutai. O lo latou whaola tanga. Lea la o loo whaapongi sa ina i pea isi o le nuu o le atua. Ma latou tau sia i pea tū la fono ma tapua inga wha Israel. O a uma tu ai ngā vaenga o loo wha mafafo i ai la latou au nanga. Ese mai ai latou. Ua latou talia le whaola tanga i le alofa tū noa o le atua. E ala i le maliu o Kristo. Mai ua maua e i latou ua filifilia a ua whaama aina pea loto o e ua tutu. I ia le atua. E ia e ua latou ua filifilia e le atua. Po o e fo i ua latou filifili ua whaama ua lalo fo i o latou loto. E talitonu ma whaatuatua matalia ai. Le tala le lei e ala i le maliu o Kristo. Aolo iei fo i atangata. Pamaia, o loo whaama aapea o latou loto. Pei ona tūsia. Watu watu ele atua ia te i latou le loto moe ngasi. O mata latou te lewa aie. Mata linga latou te le whaalomo ai. Ua o mai lava i ona pōne. I ia le atua. Ia, o loo tala noa le apostolo Paulo ia Israel o lona nu. Ai, tātou te tilo fo i tātou. Whaatusa mai ro tātou fo i vaitei. E iei lava e, ua latou talia ma filifilia, ma talitonu ma whaatuatua, ma savavali ai, i le upu ma le tala le lei a le atu. Ai ai fo i i latou o loo whaama aapea. Le e moli mau ai, le apostol. Mai ua tuatu e le atua ia te i latou le moe ngase. O mata latou te lewa aie. Mata linga latou te le whanu. No winga. E peia o le tangata fo ina le whearuai au oti. E wa ai le iloa. E whaalongo ai le langona. I ia le atua. E alu yasu sa umai le lotu. E whaalongo ai le langona.
ia le atua. E whaalongo pia i le upu le atua i le aso, ma le aso. E le misi, le anga i sauninga i aso sama whaalongo longo i le fola ina o le upu a le atua. Ai le o mawhai lava ona muli tai. E le o mawhai lava ona ia langona. Ona winga wo moni ai la le tala le apostol. O mai watu watu. E le atua ia te ilato le loto mo e masi. Ia le atua. Le vai me mustangata e sa bali ai moe. Le vai me mustangata e sa whai ai moe. Whapena umale tangata e wa ai le e whaalongo ai le langona i ia le atu ua o mai i ona pone o lona winga e mawhai fo i ona apalai le vaenga i le taimi o lo tato i aine tele mawhai fo i ona e whaalongolongo pea i le o ino le upu le atu ai matua mea noa lava i lau whaalongo wana o se leo, wana o se savili e angi mai, a toe mo watu. Wana o se si ufafonga e te whaalongo ai, ai le maalie i lau whaalongo. I ia le atu. Whai mai fo i tāwita. Ia li ua lo lato lau ma mai le. Ma mata sele ma mea e tau suwaki ai. Ia whai fo i mataui. Ia te i lato. Let me read in English. Likewise, David says, let their bountiful table become a snare, a trap that makes them think all is well. Let their blessings cause them to stumble, and let them get what they deserve. Amen. Le laulau lea e talanoa ai. Le laulau lea e li o ai tangata ia. E whai ai upu. I lunga o le laulau le alai whamaia wali ua le lato laulau lea o loo talanoa i avea ma mai lei. It becomes a snare. Wa avea ma mata sele ma mea e tausu Amen. Ai mata ba e mai moa le lei i le vai taimi le nei lunga o platform SS. I lunga o wā lesi whasala lau ese lunga o le media e tofu a le saufa inga e tofu fo i le lau ma le whaalapu putonga ma le lātou isu e tala noa ina o nisi e tala noa i upu whai i whai tionga o nisi e tala noa i isu fia wha malama o nisi e tala noa i mea ese o le soifuanga. O le si lau e tala noa i le tau wha leanga. Ma le tau wha malepe o aha umatu ai ngā mea ese e tala noa inga i lunga o le lau lea. Leo whai mai ei tāwita. Wa whai mai fo i o ia wali ua lo lato lau, the table. Le lau lea e tala noa ai lunga. Leanga o i. O le lau lea le wha mai ei le tala tāwita i lana salamo. E lau mea, lau mai mea ai, i le lao ai, i luma o e ita mai atia. Le lau lea, wha pēnā o na saufu whai ai le li'o o le ai. Saufu whai ai, tai o le ekalesia. Wha pēnā o na whaalapoto ma saufu whai ai, tai o le malo. O le lau e whai ai upu whai. O le lau e whai ai tonu. O le lau e whai ai taupulenga wale manuia o Samoa mo ataia. O le lau foi e fofola ai ma sa ai le tō wha le anganga. A wase manuia o le safo lau o Samoa mo ataia. Ai whamai e ali tala tarita. A wali ua le lau ma mai lei. Amen. Their table become a snare, a trap that makes them think all
is well. Wa whai ai lava lato upu matala malo lato manatu o loo le lei la lato mea o lo whai. Mai leo le whai unga tawita. Let their blessings cause them to stumble and let them get what they deserve. Amen. Le lau lea o loo whai ai upu whai. Le lau lea o loo whai ai tala noanga. Le wau mai manino. E le whai salamo po le tupu o tawita. Ua whai ma lau. E mai lei ai. Wa whai ma mai lei. Wa whai ma mata sele. Wa whai ma mea. E tau suai ai. Pe whai ai. Pe whai upu ai. O a lava tu ai ngā mea. O lo whaatino ai lunga. O le nei lau. Mai whai upu se fulu. Let their eyes go blind. So they cannot see. And let their backs be bent forever. Ia le atu. Ia whaapauriuringia o lato mata. Ina ia le vaai. Ia whaano'u o lato tua. E le au no. Mānei ana ia o aonga, mānei a foi. Nai warning ia. Tātou te vaai ai. I le upu o le atu. Ia le atu. A vea lau. A vea le lau, se lau e soa lau pule ai, le manuia mo ataia. A vea o se lau e fofola ai, le fina ngalo ami o tonu a le atua, mo le manuia o sa mo ataia. Ai awane I whai ma mata sele. Awane a vea ma mai lei. Awane a vea o se lau e tausua ia. Pe whai ai, pe whaaleanga ai, pe whai upu ai, pe upu wale ai. I ia le aisea, langa I o mai le taimi e whaapou liuli ngia ai. Amen. E whaapou liuli ngia ai o lato mata, ina ia leto e vaai. E whaano'u ai o lato tua, e lea uno. Mai ia whaapratani. Let their blessings cause them to stumble and let them get what they deserve. Ia le tua. Pei foi un tala noa la apostolo I vai aso le nei. Ai so o lo ma le osfa inga lea. A Amerika mai sala elu ia Iran. E le whaingata I le atua. E le whaingata I le atua o na wha umatia pe whaafanoina I la tau ua tatau ia I le whaafanoa. Those who deserve destruction. E le whaingata I le atua. Aia, o le alofa whaapale pale lava o le atua. O lo o lunga pea o nei tamata. Ale umoli maula apostolo mai e la mea la ion whaapea lunga lau. Wale aini tonu e whai ai. Wale e sau ai ni mata upu le lei a wale manuia o ainga. A wale manuia o itu malo. A wale manuia o nu. A wale manuia o sabo. Langa wa whapou liulia e le atua la lato vai. Mai, let their eyes go blind. So they cannot see. And let their backs be bent forever. Ia le atu. Ai vai le melo le lo matua ai alu fa no fa pe. O pipo le tua. Matua I whainga tā I le nata ngata o na toe ea mai. To inga nai. I've seen them a lot. I ngei. Nei lo matutua. A tala noa mai la. I tala noa mai le muri uru. A lai tau mwhai o sea. Nga ua pi'ol pākua. O whaano no ua pi'ol pākua. Wa matutua. Ai va ai I le whamtalanga let me.
is up in English. Let their eyes go blind so they cannot see. And let their backs be bent forever. Mana ia e awane ia o ia mai le lau lea ele atua le toa inga mea le. Awai lunga atu, ole mea lea. Kama ia ua tuu watu ele atua ia te ilatou le loto e moe ngase. God has put them into a deep sleep. To this day he has shut their eyes so they do not see, and close their ears so they do not hear. O tuainga tūlanga ia e le tatau o na o ia i le lau lea. Le whamai e le tala le whaisalama. Le lau lea ua avea mamai lei ma meo ia le atu. Wali ua le lau e vea mamai lei ma matasele ma lau e tausu maki. Ia le atu. O mea na ua tala noa po ua whaia e ta. So e te you charge, e te whamasino mai lava oe. Ma e mai moa foi oe ma e tilo oe. Ma whai lau whamasino. Po o whea lau ia e. E relate ia i le tala noanga le upua le atu. O whea le lau le soa ai le manuia o le kalesia. Le manuia o le nuu ma le atu nuu. Ma le manuia o Samoa ma le lalolangi atu. Talitonu foi o le ala le na o le e matua me vesi ai sa e tutonu le taua o lo whaia i le taimile. Ua le lava e le nuu o le atu. Upu fai. Upu tau whaafefe. Le whaafefe lea ua ova ma le wha se fu tau sanga o tau langi. E nei tai. Le wha fufulu e se ina po le ave e sea o isala e mai le whawhanua o le laro. Tali tonu fo i lau wawa ai i le nei atu nuu o isala e. Pei o le tele o au ngā tupulanga whai e o isala e. Ea o hao i la valato i tūlanga tau mili keli. Tūlanga whawainga au esea. Ia a le tāpena pena sinu. Wewa ai ua whaifo i a lato whale ua whauwha pitoa lako pam salta po o whale ia e suru whai ai. I taimi e whe ia i sailingi o le pomu ua roto. Ai leta i tasi peta i uani pomu e whanga atu e nuutu wao. Po i lato o lato whaia pea le nuu o le atua. Mo lato whitu. Ai uti wha amu ia au ia Samoa. Ma oe le na. Olo e mana tua le nuu o le atua i lau tata. Langai whamanuia le atua ia i lato e whamanuia atu ia i saurai. I ia le atua. O whaapōliru nia o lato mata ina ia lewa ai. O whaano'u o lato tua e le au. Mana ia, aia aua nei. O, se tangata i le tūlanga. Kamaia. Their eyes go blind so they cannot see, and let their backs be bent forever. O le upu lea e whamamafa. Bent forever. O lona winga, e le to ea. O le I fonga le ngā, e kuwakua ia, e aluwakua ia, ma e le koiloa kwa ia masama. O le unga lea, langa whamai e lua tangata, o I lātou na filifilia, o I lātou na talia, ma I lātou na whama aapea o lātou lotu. O I lātou na vaai ai le iloa, o I lātou na whaalongo ai le langona. Lea la ua tuku lo iai le atua le moe ngase, wha moe ngase, ina ia aua ne I o lātou. Wha
pouliulingia ai o latou mata ia le vai. Ma ua whaano ai o latou tua e lea forever. O le nei, o te whai atu, ua tau suai ea i latou ina ia latou pāu. Aua nei whapea. A o la latou wanga sala ua o ai le ola inu ese. E whaatupu ai lo latou losi. Kasi la lea vaenga tā ua o le tusi lea i le mata upuia. Le connection lea po o le o mai o le tala le leilea ia i tātou. Ona o le leu stai o nisi o le whanaunga Israel. Ma vai le vaenga leo le whaipo mai They were disobedient, so God made salvation available to the Gentiles. But he wanted his own people to become jealous and claim it for themselves. Ia le atu. O le tūlanga leo o me mo le tangata e whaama ape. E whaama lope. E leo si taipea. E o loi toa i ngā mea fo i lele ua tuuloa. E whai ale mea lai loto ia. Ai fuafuanga ma mana ma le sirisiri ese ale atua i le vava ai ia i le neitus. Le whamai ia. Their disobedience make God's salvation available for us Gentiles. O lo latou leo stai ma lo latou loto ma ai o nisi o le whanaunga Israel. O maua i e tā ua no ese. E whaolatanga. Now, if the Gentiles were enriched because the people of Israel turned down God's offer of salvation, think how much greater a blessing the world will share when they finally accept it. Manatu i le taimi le nei, ua whaatamao ai ngai nā ai i tātou. Ona o le leo stai, po le fau vale, po le disobedience, o nisi o tangata o le nuku o le atu. Whamai leo le fisidi. Think, manatu, how much greater a blessing for the world when these people of Israel finally accept Jesus as their Lord. Ia le atu. Pei whai o tā ua le vai aso tēnā. O le toa tele o tangata Israel. Ua latou whātua tua nei i a Keriso Jesu. Ia le atu. Ia le atu. Whai upe sumatu. I am saying all this especially for you Gentiles. God has appointed me as the apostle to the Gentiles. I stress this, for I want somehow to make the people of Israel jealous of what you Gentiles have, so I might say something. Ia le atu. Awa o te whai atu ia te outonu ese. Awa o au o le apostolo onu ese. O te vivii i lo whaiwa. Pe ma whai a te au o na whaatupuina le losi i lo ainga. Ma o whaolaina nisi o i lato. Amen. O le naunauta inga lava le nao le apostolo pe whaun whai atu. E malama le lei le apostolo o Paulo i tangata Israel ma le lotu iutai. O tangata e mā ele ngā i le whina ngalo o le atua, but in their own ways. La te le i maua lava, le whi au o le alofa tu noa o le atua. E te maua ai le whaolatanga i lo whatua tua. Iakus. E le o ngaluenga, e le o le tausinga o le ami o tonu matu la fono ma sauninga. Ale lotu. Haolo whatua tua i le maliu ma le toi tua Kristo. O le whiau lea whamanino lava e le apostolo i. Lea fo i eui lava ina ia talanoa mai o ia o le apostolo nu ese.
Ma e mita fo'i lona wala awina ma lona faiva. O lo o momoli mai ai le nei fe au ia i tātou nu ese. Ai fa mai ea. Ai fa mai pe o te mawhai lava o na whaatupuina le losi i lo ai. Ia whaatupu ai le fuā. Ia whaatupu ai le losi po le ngae i loto tangata i Israel. Ma whaola ina ai nisi o i lata. Mana ia le manatu o le apostolo. E leo whaatuatua na i le apostolo le aa. Le whapongai tupunga le nuku o Israel. Amen. E ui lava o lona whaiva o tātou nu ese. Ai leo whaangalo ina ai le Jerusalem. E leo whaangalo ina ai lona ainga. O lana fo ilea te talo ia whaola ina lona. A wā a whai. Ua maua le leinga i le lalolangi. Ina ua lafoa ina i lato. Pe whape fea lo lato a minga. E le o le ola ea lea na ye what. Praise the Lord. For since their rejection mean that God offers salvation to the rest of the world, their acceptance will be even more wonderful. It will be life for those who were dead. And since Abraham, and other patriarchs were holy, their descendants will also be holy. Just as the entire batch of Dutch is holy because the portion given as an offering is holy. For if the roots of the tree are holy, the branches will be holy. Le lau o mai amatanga fai pulea le a lea e fo o fai atu o le pa ia lea tala noa mai. O le tala noa I mea moni I mea tonu mea sao maato mea whaavai mausali. Le wata ua I le apostolo. Apela amo, which is o le tupunga lea, o le whaatua tuanga, pe o I lea mata mai ai, le whaatua tua, le fe au o le whaatua tua I le maliu o Keriso. O I lea pe o na a mata mai ai, le tala anga o le ngafa lea. Ina ua mawai atu le lalolangi tuai, maona tuatu. Ai no wāngai mai le whenga I ngafopo, le lalolangi fou. Le ua to e wha wau mai ai le haarea. Le ngafa tupunga tali tonunga ia. Amen. Ia mata mai a Abraham. Manisi o I la tongo le aupa ia. Ia le ma wha solo mai ai tupunga. Pera amo isa ako ia kopo. Wha solo mai no le whanau ia kopo. Tu a inga se fuma le lua. Fausia I le nuu o le atua, whaingoa ia Israelu, o mai ai ona tupu, o mai ai perofeta, o mai ai whamasino, e o mai lava I le taimina sau ai Keriso. O le aa lea, o le ngafa lea, o le tupunga lea, lea lai mai a whailai pa I alu mai oi, I le tupunga, po o le whaavae, po o le aa lea, le ngafa lea o tupunga lea. E pa ia fo I ona la. Amen. A sa o a le me o tu ia I lo tatou whaavae ma le talitonunga whaakerisiano o apera amo I sa ako ia kopo I sa la elu Samoa o le atua lava le. Talitonu e manuia fo. Le fo ina I le whaia. Se manatu o le malo o whaingo ina I le latu pāti. Ia I la tō tū mai le foi, whātua tua, I le atua. Amen. Whātua tua, I le atua. Mai talitonu fo'i le esese atua o lo fausia ia I le whaamai. Langa I tele atua. Ai langa o le atu nuu e whaamai I le atua. Amen. A sa o lama ma tonu le whaavai. Ma le mafua anga na whaatui nai. Se la ngona
na tupu ai lunga o le lau lea sa tatou talanoa. Le soa lau pulenga lea atai o le atunu. Ma e ai se tofa oke. A maila le atua lea. Le atua o Abrahamo, le atua o Iakopo, le atua o Isaka. Le atua o Israel. E tu i tātou te whātua tua i ai tātou te whanau. A wā a sao le whapongai. A sao le mafua. A sao le mauti. A sao le tō whāma le langona na whātui na ai. E le whainga mālo o le atua lea e whātua tua i. E wholau a le sao sa moa i manuia o le atua. E mata foi sa moa i manuia o le atua. Aisea. Langa apa ia masao lea. E manuia foi o na la. E tau fui foi mafua mai. Amen. E manuia foi. Le atu lau tele o sama. I ia le atu. A fai foi e pa ia mea wha polopolo ina. E wha pea foi le palunga uma. A pa ia le pongai. Wha pea foi o na la. I ia le atu. A fai foi na ngau i e sea nisi o na la. A o oe o le olive vau o wha pipi ina oe. Ia whaatasi mai lātou, ma ua tofu whaatasi mai lātou i le pongai ma le sua o le olive. Amen. Oka. Se lo loto ma le matango fie. O afionga a le atua ma le tamau a inga ma le sosia le tutonu. Amen. A fai fo i wanga ngau. A ngau ese nisi o na la. O le tala noala ia isa rā elu ia ua tuu loa lātou e leo whai pēa la lou loko maa, ma lou loko malo, ma lou le whāno. A o le avangoa lea la kipi e loo kulo o kou i whai ala le mea kou ke loko i. A se i whapipi i mai la le olive vau le. Mai ea. Ona la a o oe o le olive vau. Ua whapipi ina oe ia whaatasi mai lātou. Ma ua tofu whaatasi mai lātou i le pongai ma le sua o olive. A masaoa o le la au e whapipi iai. O le almele ua o ia kako. Ua whaakasia loa i kako i le pongai. O e maua i kako le sua o olive. Aisea, langalu papipi. Amen. Le la o le vine vau, le olive vau, sa le aise, sa ola ngai ai. Sa ola kaskasi sa ola, kaskasi ngai ai ima, lau kangkangi solo ai. A le avangoa lea, le leu sika i lea mani wha malo i o isi awali i. Ku ulola ko e whai le wha malo ma leu sika. A le avangoa kipi e selo, Kanga kipi e sala wali ia, ai whapipi ia kuloa ma le olive vau ka. Lea meu kupu, ua ka kofu whakasia i loa, i le sosia mai le pongai. O i le pongai, le atua le wapea. Ia le atua. Praise the Lord. So now you also receive the blessing. Let me read. And you, okay, let me read from the beginning. But some of these branches from Abraham's tree, some of the people of Israel have been broken off. And you Gentiles who were branches from a wild olive tree, have been grafted in. So now you also receive blessing God has promised
Abraham and his children, sharing in the rich nourishment from the root of God's special olive tree. Ia le tu. La me ke pole. Ole kai mia, le la fa mangingo mai li pen fa feang fa pi oi. Ya, wak lai lunga si isu e fa pi inga oi. Ako me ilal fa ipun fa pi ai oi. Fa ipun wasful. Yes, but remember, those branches were broken off because they didn't believe in Christ. Bia nga lainga. Ele fa pe wala ko solia ku la fongo po wala ko no. Lang fo ye e fai mea le anga ama fa ma walunga maloko maloma. Ai lau kele I fa ku ele maliwo keriso. Fa ma mai ai, fa ma alo ngai lato. They were broken off because they didn't believe in Christ, and you are there because you believe. You do believe. Lela wai pipi ya kwe onga wai fakua. So don't think highly of yourself, but fear what could happen. Awala fo ka ke mika ole wo fa pipi ka me ngale fa mai ka la iska ka ai fai iska mai. So ka ko isala elu ole fenga ngofo. Which is true. Langa lo fa pipi fo ka ua I le pongaki le po le pongai o apela amo ma isala e wo fa pipi ya ko e ka ko. Ai sia le fa pipi ya ko ngole kelon ka kolo. Ma fa pipi o e fa mai because you do believe. Vai fai ngo fio fa pi. Ide kau ko mia fa pi. E kau ka yo lo kau fai le kau fa le lei mangisi mea ma ino fai se fa le lei nga. Le asa ua nga sala nga fai le nguu. La se me fai ka ya ko fa le lei ko e ko ngeki o e male nguu. Kau ka ole connection lea ole olive vao ka uile ile pongai lea pole olive na ole kali konga ole kali konga tal tono no bo mata totai. For if God did not spare the original branches, He won't spare you either. Me fa mai o ke mika ngo fa pi nga oi. Langa fai o lea fo inga le fa sao inga le tua le au le uska ia nga kipesi. Ya, fa mai fa ke fo. Ngai ke fo ko ekipi mai pat. Fia ka kaunga e ola makaulo. We fa kua ma e ola makau. Ya. Le tai la to tau fa ngata ia I ono tatu tai. Ai fi fa ta u al va enga le. Those branches were broken off because they didn't believe in Christ. And you are there because you do believe. Lamu fa mai Paulo fa pela wali ia walang kipis. Lang fo I anga fa pea e fa malo fa ma aale fa longo le uskai. Ma wa ma ko inga mea anga fa pea e fa kua ia ke riso. E ma ngalo ele va paese. Ya au ka koula. E wo maua le avanoa e fa pipi. Ma ka ko ingua I le sua o le olive lea. Where's that? Yeah, this one here. So now you are also receive the blessing God has promised Abraham and his children. Ele ipolo misia mo Samoa, only Abraham and his children, sharing in the rich nourishment from the roots of God's special olive tree. God's special olive tree. Oi, leva maia, maia sule, oau, nei olivine. O la oto.
nga o le la lava e ku mauma pipi i le vini e fua te le mau mai fo ilaha i le soka inga ku leo kākou i le tala le na o fatua tua e te inu ai i manuia ma e la veha i polo misi ale atua na ave ia e apera amo malona nuu o Israel ina ua whapipi ina oe i ale atu. You are sharing in that rich nourishment from the root of God's special olive tree. Oil is special, Jesus Christ. That's the special of God. For God so loved the world, He gave His only begotten Son. Whoever believes in Him should not perish, but have everlasting life. Mafaftaila upi. Ia lava oe faftailo sosoani mai. Talitonu fo'i eleisi ato ato lau au. Au talo le mana lilo lo nganga pa ia ngalue ifo, ngalue atu, ngalue mai. Fa ato ato ina ailo mato mala malama ia wafia. Pau leo la mato faftai. Wa e manatu mai. Inu ese e au fia ai masango. Faftai ile au wala faingo fie ele tau to ngia i se tau. Le angolo wa lofatu noa ele to ngia. It's undeserved. Ai fafetai, it is free. Ole mea lofa foa i fua e ala ilo matu fatu tua i atus. A fai o le te whaalongolongo mai o nae e ola tasi ala o olive vau e le i whapipi ia e le whaingatau na whapipi ina na o lo whaatua tua na o lo tali tonu lava i le maliwa ke riso e te whaola ina o na e muli mai le upone nei kitana le atua le tama o te tali tonu ma le whaatua tua i lo na e maliu moa. Na e tu manu malo i le mana o le atua. Ina ia whaola ina ai lo nei tangata. Whamau lalo, whaato ese, whamole mole, whama ngalo mai au, le tangata ngasana. Awa o whaatua tua i lo maliu o te mama ngalo ai. Talia maia lo nei tangata. O te talia ina o Yesu i lo o langa. E a vea ma ua lii ma o whao. Whaftai lau whao la tanga ua o whao la inai i lo walo whatuna. Ya, o se whapobongal nal tato kalami i yasu. Iai fose paenga o le upole atua wale manino i lau whafonga maia ma lua vei whale. Pei lau o le talo, tato te whalangolango pea i le anganga o le atua e whamanino atili i whamalamala lau i o tato i whalangongo iai. Ya, e ali tali tonunga, pule lo whale atua tato te au lia le asu whaleile o le ngawa yasu. Tato te toe mafuta foi lunga la pole nei puka. Ya, whatou wha, soifu atu sa moa se uatunu pele i lau whafonga mai, whamanuia atu le tua. God bless.